Mezcla rara de penúltimo ligere. Popodneva u Buenos Airesu imaju, ma znaš, izlaziš iz svoje kuće i hodaš ulicom Arenales. Uobičajeno. Na ulici i u tebi. Odjednom, iza jednog drveta, pojavim se ja. Neobična mješavina završnog putovanja i prvog slijepog putnika na putu do Venere. Polovica dinje na glavi, prugasta košulja nacrtana na koži, dva kožna džona pribijena na stopala, a u svakoj ruci jedan otrgnuti taksi znak. Ti se smiješ, ali samo me ti možeš vidjeti, jer manekeni mi namiguju, semafori mi daju 3 boje nebeske, a naranče sa štanda na uglu gađaju me svojim cvjetovima. Dođi, tako, poluplešući, poluleteći, skidam dinju s glave da te pozdravim, dajem ti zastavicu i govorim ti. Znam da sam lud, lud, lud. Vidiš li mjesec kako se valja niskašao? Mnoštvo astronauta i djece plešući valcer kruži oko mene. Pleši, dođi, leti. Znam da sam lud, lud, lud. Vidim Buenos Aires iz vrapće perspektive i vidim te tako tužnu. Dođi, leti, osjeti kako te luđački želim. Lud, lud, lud. Kad se smrači u tvoje portenjo duši, do ruba tvoje postelje ja dolazim sa poemom i sa trombonom, da ne zaspi srce tvoje. Lud, lud, lud. Kao ludi akrobat skačem na glavu ravno u ambis tvoga dekoltea, dok osjećam da zaluđujem ti srce slobodom. Vidjet ćeš. Poletimo, voljena moja, popnimo se na moja super sportsku iluziju, neka nas ponese. Hajdemo trčati po krovovima sa lastavicom u motoru. Uvižete su nam aplaudiraju. Bravo, bravo, luđaci koji izmisliše ljubav. I jedan anđeo, i jedan vojnik, i jedna djevojčica daju nam valcer za ples. Divni ljudi izlaze kako bi nas pozdravili. I lud, ali tvoj, što ja znam, izazivam zvonike svojim smijehom i na kraju gledam te i pjevam ti nježno. Voli me ovakvog, ludog, ludog, ludog. Uspni se do te luđačke ljubavi u meni, stavi periku od ševa i leti, leti sa mnom sad. Dođi, leti, dođi. Voli me ovakvog, ludog, ludog, ludog. Prepusti se strasti. Hajdemo probati ludu magiju još jednom. Dođi, leti, dođi. Hura, hura, hura. Luda ona i lud ja. Luđaci, luđaci, luđaci. Luda ona i lud ja. Moj, Jako lijepo. Puno Hvala, puno hvala. Hvala vama što ste me ugostili, bilo mi je pravo zadovoljstvo družiti se s vama. Bueno.